Уол Дуолан бухатыыр олоҥхо Баларга дьыл быалааннаах мындаатыгар, урукку үйэ охсуһуулаах уорҕатыгар, ааспыт үйэ алдьархайдаах анарааҥҥы өттүгэр уста сылдьар уу долгун муора үрүт өттүгэр өйдөөн көрдөххө, сир ийэ хотун хайдах сибиэтирэн үөскээбитин сиҥэйэн көрдөххө, Билиитэ таас биттэхтэнэн, сыып таас сыттыктанан, өлбөтөнөр балык өһүөлэнэн, туут балык тулуурданан, хатыыс балык хараҕаланан, кумах кыбытыыланан, аҕа кумах арай ардайданан, туой буор тумаланан, халыҥ буор хаххаланан, күөх нүһэр сыҥкырыстанан, күөгэйэ үллэн көһүннэ. Тымныы хайа үрдүгэр тыл иччитэ тыһы күөрэс кыыл буолан, тулаайах кулун курдук, тула толугураччы көрөн турдахха, туллар муора тулаламмыт, сүллэр өрүс сүрүннэммит, итии муора эккиннэммит, тоҥ муора тулуурдаммыт, буор хайа моойторуктаммыт, таас хайа дайыҥнаммыт, кыттас хайа кытыыламмыт. Кэлин өттүгэр ортотунан одуулаан турдахха, бэс үрэх мэтириэтиттэммит, от үрэх ойууламмыт, сиик үрэх сибиэтирбит. Ортотунан көрдөххө, унаҕай-манаҕай, утум-ситим улуу дойдутугар уорҕалара оҥолдьуйан көһүннэҕэ. Кытыыта биллибэтэх, кырак мэччирэҥ дойдулар, тулата көстүбэтэх, туората биллибэтэх добун үтүө дойдулар турталдыйан көһүннүлэр. Дэллик түбэтин, тэбэрин булугун диэки тэһэ көрөн тиийдэххэ, бата көрөн бары истэххэ, курбуу дьирбии кудай-хадай киинигэр холоон көрдөххө, дуолаҕа булгунньах өрө үллэн тахсыбытын саҕа буордаах булгунньах дьиэ өрө үллэн көһүннэ. Ортотунан кураҥнаах, уһун улахан ураалаах эбит. Төгүрүйэн көрдөххө, дөрүттэҕэс түннүктэрдээх, хаамыылаах, хары дьолуоттаах киһи хардара хаамтаран ааспыт халыар таас тиэргэн хабыллан көһүннэ. Одуулаан көрөн турдахха, маҥнай көрдөххө, өй холоттон, омук аарыттан одьунаас бэрдэ, уһурак атын олубуйдун диэннэр ойуулаан уһуордаан уон тарбахтаах одьунааһа уостаах сэргэ оҥорбуттар. Тоҕус арыы чулуутуттан дойду курдук сурахтааҕа чучураан бэрдин аҕалан туҥайдыннар диэн тоҕус уостаах дуолаҕа мас сэргэни туруора анньан түһэрбиттэр. Үүт өттүгэр үс сүүмэх кылыгы быппыттар, алын өттүгэр алта сүүмэх кылык акылаат бырахпыттар үһү. Дьиппэ хаан дьиэтин диэки тэгиличчи хааман тиийэн чинчийэн көрдөххө, балаҕаны ыспатыгар аан алаһатын анныгар өйдөөн көрдөххө, өһүөннээх былытым өрүкүйэн күүрэн турарын курдук үрдүк нөрүөн күүлэтин иһигэр өҥөс гынан көрдөххө, хагдаҥ эһэ тириитэ хаппахтаах, халыҥ мас халҕаннаах халбарыччы халбарыччы тардан көрдөххө, Буруйдаах киһи бокулуоннаан боҕуйуо суох, айыылаах киһи андаҕайан атыыллыа суох көрүҥнээх. Атыыр оҕус үллэ балла тоҥо сытарын курдук, суо хаан боруогун атырдьах уҥуохтаах атыыллаан киирэн аан маҥнай көрө киирэргэ маҥан сылгы балаҕаҥҥа батыллан, бадарааҥҥа батыллан бадьаралыы тэбинэн турарын курдук. Иирээки киһи саабылалаан батаһынан иннинэн-кэннинэн быһаҕын баһан атаҕын быһыта сынньан кэбиспит курдук мадьара маҥан остуол матарыйа туоллан көһүннэ. Үрүт өттүн өйдөөн көрдөххө, куччугуй түөттэ холбойо уолан түспүтүн кураҥнаах мас тэриэккэ олорор. Саха киһи Муус харбыт күрдьэҕин булгутутан баран умса бырахпыт курдук мас хамыйах сытар эбит. Кэтэҕэриин өттүн кэриччи көрдөххө, кириэстэнэри кэлбэччи билбэтэх, тойон өһүөтүн баһын диэки чолос гынан көрдөххө, тоҥсуҥнары тутук билбэтэх эбит. Хаҥас диэки өттүн хайыһан көрдөххө, алаадьы алаас сыһыы, сиэппэс саҕа түннүктээх, аҕыс муннуктаах, таламаҥан хобултан тарайа туоллан көһүннэ. Тоҕус курдуулаах моҕол ураһа саҕа буор оһох умайан тиҥкинии турар. Иһирэх диэки иччитэ туһааннаах тойоно барахсан ыа чыппа киһитэ ханна олорор эбит диэн хаҥас уҥа өттүн кэриччи көрдөххө, кэтэҕэриин ороҥҥо киһиттэн киилэнэн ордук, урааҥхайтан ураҕаһынан ордук олорор эбит. Кэпсиэ диэххэ кэрээннээх киһи эбит, тугу биллиҥ диэххэ дьулааннаах киһи эбит. Дьүһүн бараан бүссүнэ, хаан чаҕаан сэбэрэтэ, хайдах эбит диэн уһатыллуҥахтаах урааҥхай уола кэлэн одуулаан көрдөҕүнэ, уллуҥаҕын хараҕыттан улан ньууругар диэри сырайдаах диэри сырайдаах хараҕын сыаналаан, уостаах киһини одуулаан көрдөххө, сыалыйалаах тиит курдук сырайдаах эбит. Суламмыт тиит кэччигин курдук сотолоох эбит. Уолан тиит курдук уллуҥахтаах, биэс быластаах, бэрт өтүү тиийбэтинэн бииллээх, алта быластаах албан хатыыс тиийбэтинэн дарабуурай сарыннаах, үс быластаах өлгөн көнтөс тиийбэтинэн өтөҕөр түөстээх, Хаардаах от саҕа харынньылаах, түстээх от саҕа дьүрүҥ дүгдүгүр төбөлөөх, кэбиһиилээх от саҕа кирикилигир кэтэхтээх, сэттэ чиэппэр таххар тилэри нэлэмэн иэдэстээх, тоҕус харыс тахсар толору ньоломон ньуурдаах, аалыылаах иҥэһэ саҕа икки арылы чэгиэн харахтаах, көҕүс бөҕө көрүҥнээх, бас бөҕө барааннаах эбит. Кирдик да бухатыыр киһи мосуона мосуоннаах эбит. Модьу соҕус сүүстээх, будьур курдук баттахтаах, булгунньах курдук моонньоох, болуо курдук модьу улахан сутуруктаах, мосуон эмиэй туттубут киһи олорор эбит. Сыаналаан көрдөххө, сырҕан эһэ сырайа сырайдаах, тула өттүн көрдөххө, торҕон бөрө ньуура ньуурдаах, Чинчийэн көрдөххө, тиигирэ кыыл нэмиэтэ нэмиэттээх, куталаах уот курдук кутталлаах, дьукка уу курдук дьулааннаах киһи олорор эбит. Көрөр бөҕө сыбарханнаах, истэр бөҕө кутталлаах киһи олорор эбит. Маннык бэйэлээх киһини атыырдаан ахталыйан оҥорбут, айыы дьоһогой буолбут Аар тойон аҕата аал уотун уотугар киирэн аргынньахтаан арбы-сарбы түһэн олороро ханна эбит диэн көрдөххө адьас биллибэт эбит. Итинник бэйэлээх киһини үннэр-хайдар төрөппүт күүгэннээх ытыстаах, көлөһүннээх сүүстээх, көйгөҕөр истээх, көҕүөр эмиийдээх, көрөр үтүөлээх Күбэй хотун ийэтэ күндү көрдөрбүтэ ханна кугу түһэн олорор диэн көрдөххө көстүбэт эбит. Маннык бэйэлээх киһи истиҥ тыла кэпсэтэр, иһирэх майгыта билсиһэр, эдэр саастаах, эргэ, саһыл киҥнээх, итии болгуо эттээх, ичигэс тыыннаах эдэр ойоҕо диэн ханна илин-кэлин өттүгэр эккэлэһэ олороруй диэн эргиччи көрбүт иһин эмиэ биллибэт. Маннык бэйэлээх киһи сотоҕор охсор, сорук боллур уолаттара ханна туспа дуораһыйа сылдьалларый диэн тула көрдөххө тутук биллибэт. Хараҕа харыга охсор хамначчы кыргыттара ханна атах тэпсэн ачарыһа сылдьалларый диэн көрбүт иһин адьас суох эбит. Улуу дойдуга ох курдук туруору түһэн дойдуламмыт эбит. Сиртэн ситии саҕа ситимэ биллибэт, халлаантан сап-саҕа тардыылыга биллибэт, дойдуттан туһах саҕа туймуута суох үөскээбитэ үһү. Ити гынан баран санаа баҕа мөкүлээх, саҥ бөҕө куһаҕаннаах киһи үһү. Ити гынан баран мин обургу үөһээ дойдуттан түспүтүм буоллар, төбөм оройугар түөрт тутум кураҥнаах чой муус салҕааһыннаах буолуом этэ. Аллараа дойдуттан ааттаан тахсыбытым эбитэ буоллар, үрүҥ үөргүүбэр үс тутум кураҥнаах, чой бастаах салҕааһыннаах буолуом этэ. Сир отун сирэйэ тииҥ тиҥилэҕин саҥа эрдэҕиттэн үөскээммин, сир ийэ хотуну тилэхпинэн чэччилээн тэниттимини дэнэр эбит. Халлаан хотуну тубут таба кулгааҕын. Саҕардаҕыттан үөскээммин, кэтэхпинэн киэптээн кэҥэттим ини диэн, сир хотун кулукулаах буоллар, суоруна таас курдук холоруктан оонньуом этэ дэнэр эбит. Халлаан хотун тутаахтааҕа буоллар, үрүт өттүн алын гыныам этэ, алын өттүн үрүт гынан эргитэн көрө туруом этэ дэнэр үһү. Былыттаах күн буоллаҕына, быһыйалана сатыыр эбит. Халлаан күн буоллаҕына, хардарыстана сатыыр эбит. Уота тос гыннаҕына, улаҕастанан ордоотуур, маһа тас гыннаҕына, баалкылаан мадьааттыыр киһи эбит. Мин обургу этэр тылым ситигэр, саныыр санаам ыарханыгар, айан чалдык ааппар, суол үҥсүүр сурахпар, Ыарахан ыа чыппа бэйэбэр, сир хотун сиксигэр, сиилэнэйдээҕэ эбитэ буоллар, буор хотун муннугар, буойуннааҕа буоллар, мин обургуну кэлэннэр тарбаҕым хаанын тарҕатыа этилэр, имим хаанын ириэриэх этилэр. Баттыалаатар матайбат, үктээтэр өҕүллүбэт, тиҥилэхтээтэр Ньиргийбэт, кыланнар кыбырыттыбат, хаһыардар хамнаабат, сэттэ бэттэхтээх нэс үөттүгэр түгэҕин, алын өттүгэр олохтоох, адалҕа курдук тыгырахтаах, арбыйа курдук аһыылаах, анньыы курдук тумустаах, ардай сырайдаах, арсыын бытыктаах, ап-саадай бииһин аймаҕа Амтыын Титилиис аҕыс сэбиэтин ааттааҕыттан тахсаннар, көлүөһэ тибил сүһүөхпүн көннөрүөх этилэр. Бааллара эбитэ буоллар, көхсүм чөл хаанын сылытаннар, чэгиэн эппин тэһэннэр, дьэҥкир уҥуохпун тиниктиэх этилэр. Суох эбит буоллахтара, үөгүлээтэр өгөлдүйбэт, үс хатыкастаах, үрдүк өндөл халлаан үрүт өттүгэр олохтоох, үөгүлэһэн кэпсэтэр киһилээх, өмөрөн саҥарар дьахтардаах өһүргэс төрдө, үс дьүлүргэн биис ууһун аймаҕын, үтүөлэрэ баара эбитэ буоллар, үрдүгүн ырааппар, үтүө туйгун сурахпар, өҥүйэлээн түһэннэр үлтү хампы сынньан үрүҥ хара тойукпун тутуу этилэр. Аҥаардастыы ааҕынан, кэлтэйдии киэбирэн, соҕотоҕун сураҕыран, суоһуран олорбута үһү. Маннык бэйэлээх киһи хайдах аан дойдуга аатыран олорор эбитэ бу оҕолоор диэн босхо бастаах, боҕуйар сүһүөхтээх, буор кулан куттаах боруҥурааҥхай киһи кэлэн суоһархана сылдьан сураан көрдөҕүнэ Турааттан туоһулаһан, суортан сураһан, хайа ааттаах сибиэт хотуҥҥа олорор ийэбит оҕолоор диэн үтүө үксэл дойдутун өҥ халата хайдах эбит оҕолоор диэн хатан харахтаах сытыы тыллаах сыаналаах көрөн турдаҕына тобугураны тохтоппот долгуну сытыырбатах сытыарбатах чук Чуккуман маҥан дойдутун тула көрөн турдахха, кырдьаҕас дьоннор кытыыта тоҕо биллибэтий, доҕонук диэн кыталык кыылы сэттэ хонукка баайаннар кыадаҥалаах буолаарай кыһыл тиэрбэни хантан кыаппастар эбит диэннэр кыйдаан көрбүттэр үһү. Кыһыл тиэрбэни кыадаҥнаттан булан кыаппастыбакка кыпчыччыран охтубут үһү. Ол иһин Кыйдыман дойду диэн ааттаабыттар үһү. Толкуйдаах оҕонньор туруйа кыылы тоҕус хонукка баайан бараннар токур чиэрбэни дуондараттан булан туруора истэн туоруур эбит дуо диэн доҕону ыытан кээспиттэрэ. Токур чиэрбэни туруора истибакка чолоччу ыран охтор дойдута буолар эбит. Уҥуоргута тоҕо биллибэтий диэннэр уһун чуумпугу сотолоох одьулатан көрөр одууһун идэлээх уолан киһини одуулатан көрдөрбүттэр. Кытыыта тоҕо биллибэт диэн кылар харахтаах кырдыгыр быһыылаах кыыс дьахтары кыҥатан көрдөрбүттэр. Алталаах адьырҕа кыылым арҕаҕыттан быган, анаҕаһын килэтэн, арҕаһын түүтүн күүрдэн, ардыргыы олорорун курдук арбай хара тыа адаарыйан көһүннэ. Ааттаах атыыр оҕустар анньыһан туралларын курдук араҕас хайа адаарыйан көһүннэ. Хотугу өттө холоруктанан көрдөххө, кугас атыырдары холбуу тутан кэбиспиттии хололоһо туралларын курдук куруҥ хара тыалар, кубалаҥ маҥан хайалар хоруоххаһан көһүннүлэр. Илин өттүн диэки эргитэн көрдөххө, эмтэр-тэмдэр дабыдаллаах, иҥнэ бадараан тыҥырахтаах, иэҕиилээх тумустаах, эрилкэй харахтаах, эбир талан өҥнөөх, элиэ кыылым эрбиэтин туора тардан кэбиспит курдук, эбир хара тыа эн кэлсийэн көһүннэ. Соҕуруу өттүн супту көрөн турдахха, сурдура кыыллар суоһурҕаһа олороллорун курдук субан хара хайалар суксуруһан көһүннүлэр. Суору кыыл хотоҕойун тиэрэ таппыт курдук соҥурах хара тыалара субуруһан көһүннүлэр. Ол алын өттүн диэки өссө өйдөөн көрдөххө, аныгылыы холоотоххо ханыы мааны дьахталлар хааман халытан иһэллэрин курдук хатыҥ аабы халыйан көһүннэ. Талыы мааны дьахталлар таҥнан талыһан туралларын курдук талах арыы налыйан көһүннэ. Ыал оҕото ыалга сыссан ыдарыһан иһэр иһэрин курдук ыарҕа айаан ыргыллан көһүннэ. Ол бэтэрээ өттүн биһирэхтээн көрдөххө, үс салаалаах үкэр күөх от үтүө киһини өттүгүн быһаҕаһынан кураҥнаах өрүкүйэ үүнэн тахсыбыт, үүт силбиктэнэн көстүбүт, аҕыс салаалаах ача күөх от арыы силбиктэнэн, алталаах аты албара кээһэринэн кураҥнаанан араҕара үүнэн тахсыбыт эбит. Байдоҕоор, тугун маннык дойдунуй диэн улуу дойдутун одууластым, улуу дойдутун ортотугар ордук мастаах эбит, киэҥ дойдутун киэлитигэр кэрэ мастаах эбит. Сиҥэйэн көрөн турдахха, үс саһаан үрдүктээх, 40 саһаан төгүрүмтэлээх, дуолаҕа булгунньах өрө үүнэн үөскээн тахсыбыт эбит. Ити тахсыбытын өйдөөн көрөн турдахха, үс илии кураҥнаах үрүҥ илээт туостаах эбит, түөрт илии холобурдаах кыһыл илэтэ хатырыктаах баай олдьолбор чабылчаҕын сиксигиттэн ыйаабыт курдук далбарыастаах сэбирдэхтээх чороон ымыйаны атаҕыттан таҥнары ыйаабыт курдук лоһуор көмүс туорахтаах эбит. Сиргэ тиийэр синньэ ньэлбиэр сиэллэммит, буорга тиийэр мотуок солко мутуктаммыт, аҕыс салаалаах аал курдук хатыҥ өрө үүнэн үөскээн тахсыбыт эбит. Аан дойдуга анабыллаах мас алах чахчы үүммүт эбит, ийэ дойдуга итэҕэллээх ийэ мас буолан үөскээбит эбит. Былыр маҥнай сир ийэ хотун үрдүттэн үүнэн тахсыбытын көрбүт үтүө кырдьаҕастар өстөрүттэн иһиттэххэ, үөһээ диэки өрө көрөн таһаардахха, элбэх сулус эркиннээх, кыра сулус кырынньыыстаах, бороҥ сулус мөҥүүрэлээх, үгүс сулус сүлүк үүттээх, өндөл маҕан халлаан диэки өрө үүнэн тахсыбыт. Үөһээҥҥи дойду үйэлээх саастаммыт, үтүө төлкөлөммүт үүт-таас үктэллээх, үнүмэтийбит үүт чөллөрүн көлүйэлээх, өлбөт мэҥэ уута утахтаах, үс өрүөл аанньал доҕуһуоллаах, өһүллүбэт төлкөлөөх, көтүллүбэт дьүүллээх, көспөтөх сокуоннаах, күн уота чүмэчилээх, ый уота манаардаах, үгүс норуоту уһуйбут Үрүҥ Айыы Тойон үс үктэл таас олоҕун өтөрө үүнэн тахсыбыт үһү. Айыыһыт адаҕыйар аҕыс мойбордоох аар баҕах сэргэтин ылан болоҕоругар тиийэн аспыта үһү. Маны тахсан биир бириэмэҕэ өйдөөн-өҥөйөн көрөн баран, эмиэ даҕаны доҕоор, тыммахтыыр да дьаайдаах, хоккуруур куордаах, кэхтэр кэһиилээх, төрөөн төннөр сүөһүлээх, өлбөт үөннээх, быстыбат быдьардаах, устан барар уулаах, уолан хороҕор убаҕастаах, орсуоллаах буордаах, ойон тахсар күннээх, Удьуор дулҕа үктэлээх, ойуулаах тохсуоннаах, оһуордаах сибэккилээх Орто Мэҥэ Дьаарбаҥ дойду маһа бу дойдуга олус уккуйан дьиҥэ дэллэйэн тахсыах айылҕата суох этэ. Үс хатыҥ ураҕастаах Дьөһүөл анньал уотугар таҥнары дапсылаан «Кээһиҥ нохолоор» диэбит. Ол таҥнары дапсалыйан кэбиспиттэр, төттөрү иҥэтин түспүтэ үһү. Ол түһэн баттаатар матайбат, үктээтэр өҕүллүбэт, тиҥилэхтээтэр ньиргийбэт, кылааннар кыбырыттыбат, Хаһыырдар хамнаабат, үөгүлээтэр өгдөйбөт сэттэ бэтиэхтээх нэс үөтүгэн түгэҕин диэки тэһитэлийэн түспүтэ үһү. Билиидэ тааста мэличчи иҥнибэтэх, сыыр тааһыттан сынтарыйан хаалбатах, алларааҥы дойдуга адалҕа тыҥырахтаах, арбыйа аһыылаах, ардах сырайдаах, аньыы тумус 80 ап чаадай кибииһин аҕаларын ууһун ааттааҕа буолбут Оттук күннүк сиринэн уот оҕурҕан олохтоох, тоҕус күннүк сиэринэн күл көмөр күүдээнэ күрдьүөхтээх, сэттэ күннүк сиринэн Кыым хайысхалаах, күкүр хайа саҕа күпсүүр таас күөртээх, кыһар хайа саҕа кыһыылаах кыттыс хайа быһаҕынан саха кыһыл суоҕуй кытыыстаах, кыдама атырдьах саҕа кыайыылаах кытыастаах, өгүрүөмэр оҕус саҕа өнөр өтүйэлээх, маҕан атыыр саҕа баһаам балталаах, көстүбэт уолун көстүөхтээх, күөрчэх көрүччүттээх, адьарай уолун киэнэ атамаана алаһыыттаах, кыдьык уолун кылаабынайа кырбыһыыктаах, баҕайы уолун киэнин бастыҥ балтаһыыттаах Кыкынай уус кытаҕасчыттаах, кыһыл уот тыыннаах Кытай Махсыын уот обургу кыһытын үүтүн бүөлүү үүнэн түспүтэ эбитэ үһү. Сытар ынах хааннаах хаанын саҕа удьуорҕай баллыа буолан, үрэр күөдэр үөрбэт өлүү буолан халлаан үс күнүстээх түүн үлэлии саатаабыттара үһү. Баай доҕоор, бу туохтан обоһойдонон буомчаланар эбитэй, ханныктан хаайтаран харгыстанар эбитэй, доҕонуй диэн ыарыы бэс сабыы сыбаалын курдук ыдьыар-быдьыар ытаһынан, алтан чуораан табаҕайынан чапчараланан быһа өҥөйөн сыппыта үһү. Ол кэлэн баран, «Иэ, татай, эбит оҕолоор, билбэтэх бэтиэхэ, истибэтэх сэтириэс тугун дьиктитэй доҕоор, эргийэн киирэр күннээх, эмтэйэ баранар ыйдаах орто улуу дойду, ордук үтүө мааны маһаҥа уулаах уккуйаан түһэрэ, тоҕо омуннааҕай оҕолоор, муодалаан мунчуустуур буоллахха, буруйдаах муодалаах буолуон оҕолоор, Алдьатан аспанныыр буоллахха, алҕастаах айдааннаах буолуоҕа. Үтүө дойду өҥөр маһын, киэҥ дойду кэрэ маһын, айыыһыта айдаҕайар, эйээхситин инниэгийэр, дьөһөгөйө төлкөлөөбүт төрүт ийэ маастара буолуоҕа. Чэй иҥэрэ нохолоор, ха, үс хара бэкиэр уол үүммүт үтүө дойдутун үрдүгэр өрө үрдэрэн кээһиҥ диэн үөһээ дойду диэки өрө үрдэрэн кээспит үһү. Ол тахсан сир үрдүнэн силистэнэн, буорга тиийэр мутуктанан, буйаҥнаах силикбиктэнэн аҕыс салаалаах аар кудук хатыҥ буолан аҥаарыйа лаглайан турбута үһү. Ол кэлин өттүгэр төрүт өттүгэр түөрт өттүнэн сытар ынах ханнын саҕа удьурҕай быллыа үүнэн быллыгыраан кэбиспит, үүт күүгэнинэн үллэн кэбиспитэ, үс өттүгэр үс үүт чөллөрүүн көлүйэ үөскээбитэ үһү. Ити гынан баран арыы күүгэнинэн аллан кэбиспит, үүт күн күүгэнинэн үллэн кэбиспит. Онуоха туран алдьархайдаах айдааннаах, анысхааннаах, аргыардаах арҕаа халлаан алын түө өттүн диэкиттэн ала буркун салгын түстэҕинэ аҕыс салаалаах ача күөх оттун арыы силбиктээн ааһар эбит. Эгэлгэлээх эҕэрдэлээх илин халлаан түгэҕиттэн итии муора диэкиттэн итии салгын салгыйдаҕына, ичигэс тыал тыалырдаҕына, үс саалаах салаалаах үкэр күөх өтүн үүт силбиктээн ааһар эбит. Итиниэхэ 90-ун туолбут туруйалаан турбут оҕонньор киһи тугур мас торуосканан тоҥхойо кырдьан кэлэн туран, «Тугун дьиктитэй доҕоор, оҕо дьон бары буоланнар оонньоон сылдьан, оонньоһо сылдьан эдэр кыргыттар баар буолан эккэлэһэ сылдьаннар арыыны тоҕон кээспиттэр. Доҕоор дуу, диэн сотон салыы сылдьан 19-таах хаарыгар түһэн туойар мэник тустар иирээки буолан тоҕус сибиэр дьолуҥҥа ойоҕомсугунан баппакка тутууран Тутуурунан барбыта эһээ үһү диэн тойук домох буолбут Добун үтүө дойдута эбит 80-ун туолбут аттаан турбут эмээхсин атырдьахтаах маһынан тайанан иһэн «Байдоҕоор, оҕолоор, оҕолор оонньоһо сылдьаннар, эдэрдэр эккэлэһэ сылдьаннар арыйаны тохпуттар, аһы алдьаппыттар» диэн сотон салыы сылдьан 18-таах хаарыгар түһэн туойар мэник дьиэрэҥкэйдиир иирээки буолан Аҕыс сибиэт хотуҥҥа эримсэҕинэн баппакка аҕыс сибиэтинэн тиийэн ампаардаммыта үһү диэн аат мэҥэ барбыт дойдута үһү. Хаҥас, хаҥас өттүн хайыһан көрдөххө халтаҥ ойоҕосторунан хабыдаһан турар халыҥ майдаах эбит, уҥа өттүн одуулаан көрдөххө күннэринэн анньыһан турар көрсүөн, үөскээбит күтүр байдаах эбит, арҕаа өттүн анааран көрдөххө аҕыс күннүк сиртэн садарахтанан көстөр, аргыардаах артыктаммыт эбит, илин өттүн көрдөххө өрүкүйэн көстөр, үүт мөлүөр суолламмыт, соҕуруу өттүн көрдөххө сордоҥ балык сулгулдьуран. курдук суоллаах, хоту өттүн көрдөххө суолун кыыл сургунньаҕын үүтүн курдук суо хаан аартыктанан олорор эбит. Ити гынан баран маннык бэйэлээх киһи таҥнар таҥаһа туттар сэбэ, туох эбитий, оҕолоор, күтүө кытта күлсэр, хаты кытта хассар, халыҥ куйах таҥаһын хатыһан көрдөххө ырдыыга киириэ суох курааҥнаах, ыарахан тимир ыстааннаах эбит, эрийи тимир этэрбэстээх эбит, сонуок тимир сонноох, бэрт тимир бэргэһэлээх, үтүө тимир үтүлүктээх, кулаат тимир курдаах. Ити кэлин өттүттэн туттар сэбэ диэн 30 болгуо чулуутуттан уһаарыллан оҥоһуллубут 30 уус уһааран таһаарбыт нэгилэ тугу тыҥырахтаах дэгэппиллээн чэчиэлээн чэчийбит, тахтыйа таас табаҕайдаах таһыйан-таптайан оҥорбут, кыырык төбөлөөх кыҥастаҥас быһыылаах кылар харахтаах кыдьык ууһун кылаабынайа кыһыйан кырбыытаан кырыылаабыт, аҥаардас харахтаах ап-чаадай бииһин атамаан ууһун ааттахха алдьархайга аллаах буоллум диэн аалын аргыйан оҥорбут, төрүөтүнэн төбөлөммүт, оҕолонон уһуктаммыт, илбиһинэн иҥэрчиллэммит, тоҕус оойун томнообут, этэр тыллаах эҥсибит, үс өлүү уолун сүрэҕин ханныгар төҥүрүллүбүт, аҕыс аттаах абааһы кыыһын көхсүн ханныгар хатырыллыбыт, таҥнары туттахха талан өгүрүө саҕа хаан таммахтаар диэн өрө тутан көрдөххө өтөн көтөр саҕа өһөхтөөх хаан Өксүөннээх дэнэр үс өлүү ойууну үһүйэн биэрбит үс бойугурдаах, сэттэ сиринэн кэрдиилээх, тоҕус сиринэн дьуралаах, боттоох уһун куйаар бастаах эбит. Ити кэлин өттүттэн кимээн-имээн дойду, киилэ-киилээх, томоон-имээн дойду туоһа туостаах, хааман имээн дойду хатыҥа хаптарыылаах, кунан оҕус муоһа кураахтаах, улуу кыыл иэнин иҥиирэ эпсиэйдээх, кытыт сылгы кыла кыбытыылаах, хатыыс балык хабаҕа силимнээх, туут балык куута куустарыылаах, ньүөрбэ балык тириитэ бүрүөлээх, ньиэрпэ кыыл иэнин иҥиирэ киристээх, кулааһай кыыл кулгааҕын сыата уҥуохтаах, чэкэй кыыл чэчэгэйин сыата никкиэһиннээх, сыалаах мас сымалата хатайдах улуу өрүс тоҕотунан быстыбытын саҕа ньирили муос саалаах эбит.